Merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Selâm aleykum! Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bugün saat on yediden on sekizge qadar canlı yayınımız olacaq ve bu yayın çerçivesinde soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve, elbette ki, aftanıñ neticeleri aqqında muzakere etecekmiz. Bizim yayınlarımıznı em YouTube vastası ile, VPN-lerni qullanaraq, elbette ki, em de Uydu vastası ile işğal etilgen yarımadada ve dünyanıñ er angi bir köşesinde seyir etmege imkânıñız bar. Sayğılı dostlar, er kün saat on yediden on sekizgence qırımtatar ve ukrain tillerinde bizler yayınlarımız çerçivesinde aq qorçalayıcılar, millet vekilleri, Milliy Meclis azalarımız, reisimiz, liderlerimiz, demek, bir çoq diger cemaat erbapları, milliy areket iştirakçileri, işte, arbiy ve siyasiy mütehassıslarnen beraberlikte Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını, işğal etilgen topraqlarda yüz bergen vaziyetni ve bu topraqlarnıñ işğalden qurtarıluv faaliyetlerini laf etemiz ve bu yöñelişte Ukraina devletiniñ yapqan areketleri etrafında muzakereler alıp baramız. Bizim maqsadımız, işğal etilgen Qırım ve Ukraina ana qıtası arasında bir köpür rolüni oynamaqtır ve Qırımğa Ukrainanıñ Qırımnı işğalden qurtarmaq içün er şeyni yapqanını, elinden şey kelgen er şeyni yapqanını köstermege ve mında qıtağa ise işğal etilgen yarımada ale daa tirengenini, ale daa boysunmağanını ve Ukraina Silâlı Quvetleri Ukraina devletini yarımadada beklegenini köstermektir, sayğılı dostlar, ve bu bizim içün çoq müim. Bugün asıl da çoq meraqlı böyle haberler ve atta quvançlı haberler dep aytmağa mümkün. Soñki aylar içerisinde aqaten de bizlerni çoq quvandırğan, çoq mutlu etken haberler meydanğa kele. Hususan, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman bey Celâlnıñ apishaneden çıqarıluvı bir çoq qırımtatarlarğa, bir çoq qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ qorantalarına ve şahsen siyasiy mabüslerge büyük ümüt bergen edi ve bu, işte, azat etilüvinden soñra biz diger qırımtatarlarnıñ da apishaneden çıqarılacağına daa da çoq böyle emin oldıq, dep aytmağa mümkün ve yañlışmadıq. Aqiqaten de, bugün de bugün ve bugün çoq güzel bir haber keldi, qırımtatar siyasiy mabüsimiz Leniye Umerova, genç bir qırımtatar qızı, 24, 25 yaşında, bugün Rusiye ve Ukraina arasında esirler deñişüvi çerçivesinde azat etildi. Çoq şükürler olsun, malüm olğanı üzre, rus işğalcileri daa bir yıl evelsi onı hasta olğan babasını ziyaret etmege ketkeni vaqıt qanunsız bir şekilde tutıp, esassızca casuslıqta qabaatladılar ve Moskovanıñ Lefortovo apishanesinde onı tutqan ediler. Ve bugün bu quvançlı haber aqiqaten de bütün qırımtatar media vastalarında, Bütün qırımtatar, demek, faallerniñ, qırımtatar milliy areket iştirakçileriniñ, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ saifelerinde artıq yañğıray ve er kes, maşalla, artı gür olsun degen böyle dualarnı seslendire. Men çoq vaqıtnı almağa istemeyim. Bugün aftanıñ neticeleri aqqında Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen adet üzre laf etecekmiz. O bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Epimize hayırlı aqşamlar olsun. Men artıq güzel haberni seslendirdim. Elbette ki, siziñ teessuratlarıñıznı da eşitmege ister edik. Buyurıñız. Elbette, quvanç haber, çünki bugün daa bir grup Ukraina vatandaşları Rusiyeniñ bu hapislerinden azat etildi. 49 kişi azat etildi ve olarnıñ içinde qızımız Leniye Umerova, hatırlaysıñız, siz de şimdi hatırlattıñız aslı, 2022 sene dekabr ayında Leniye qız Qırımğa yaşağan, işte Kiyev şeerinden Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımğa hasta babasına ketkende, Gürcistannıñ sıñırını keçkende, Rusiyeniñ ve Gürcistannıñ sıñırlarını, o vaqıt onı FSB tarafından o yaqalanmış edi ve onı dersiñ ki, şpionaj şekilinde haqsız böyle qabaatladılar ve Lefortovo, Rusiyeniñ eñ böyle qattı böyle ve çoq işte FSBniñ aslı hapishanesine bıraqtılar ve añladığımıza köre orada bu 2022 seneden bu vaqıtqacek. İşte onı orada qabaatlamağa tırıştılar, işte her bir taraftan, amma añlaşıldı ki, bu qızımızı yaqaladıqları böyle boş edi, haqsız edi. Amma işte ruslar öyle yapalar, ne olsa da, bugün azat etildi ve şimdi esas Ukrainada. Men kendisinen daa laf etmege olmadım, çünki añlaşıldı, bu birinci saat azat etilgen kişilerge çoq zor kele. Qardaşınen, Aziznen laf ettim. Aziz çoq quvandığını söyledi, selâmlar söyledi. O kendisi laf kendisi laf etip aldı qardaşınen. İşte, inşallah, bir-eki künden soñra Leniyenen bizler de mecliste körüşürüq. Qızımızı qırmadılar, Allaya şükür, kendisi böyle körüne, fotolarda, videolarda memnün olğanı, quvandığını körüne. Elbette, aynı böyle quvanç zamanlarda bizler kene de hapisteki olğan 218-den ziyade oradaki siyasiy mabüslerni düşünüyüq. Añlaşıldı ki, şimdi her bir kişi orada Leniye Umerova azat etilgenine quvandığı vaqıt, ille o hapisteki olğan kişileri şimdi hatırlaylar, düşüneler, acıları olarnen, ya birinciden ana-babaları, qorantaları, balaları, işte qadınlar, hepisi şimdi bu hapiste haqsız olğan qırımtatarlarnı düşüne. Em quvanayıq, em bütün acılarımız Qırımda. Menim añlağanıma köre, asıl da bu adise er birimizge böyle bir sürpriz oldı, beklenilmegen bir şey edi ve beklenilmegeni vaqıt daa ayrıca böyle qabul etile bu haberler. Ve, bilesiz, böyle sual peyda ola, körünişke köre, soñki künleri, soñki vaqıtları dep aytsam daa doğru olur, rus işğalcileri qırımtatarlarını esirden çıqarmağa, bermege bu esir deñişüvi çerçivesinde artıq öyle evelki kibi sert pozitsiyada turmay. Çünki bundan evel qırımtatarlarnıñ berilmesi aqaten de çoq büyük bir problem olsa ve berilmesi asıl da imkânsız kibi körünse, şimdi Nariman bey Celâl, soñra şimdi Leniye hanım Umerova, bundan soñra digerleriniñ de ardı kelecegine artıq daa da büyük ümütler barmı sizce? Şimdi her bir taraftan Rusiye çoq basqınlıq yapıla. Bu tam emen bu Qırım siyasiy mabüsleri içün. Men bazı yapqanlarımızı ya da Ukraina devleti yapqanlarını ya da bizler davrandıqlarımızı böyle detaylı açıqlamağa olmam. Çünki erte ve çoq çalışmalarımız öyle de soñunacek gerçeklenmey. O sebepten amma arqadaşlarımız ve oradaki cemaatımız ve birinciden siyasiy mabüslerniñ qorantaları emin olsunlar, her kün bu işte azat etilmesine biraz yaqınlaşmaq içün fırsatlar olğan yerlerde bu qonuyu bizler em qonuşuyıq, em çeşit türlü areketler yapmaqtayız. Amma ruslar pozitsiyalarını deñiştirmediler. Tünevin, tünevin degenim, eki kün evelsi bu Qırım platforma çıqışuvlarında Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskıy çoq böyle, maña köre, doğru bir açıqlama yaptı. Neden ruslar ya Rusiye Qırım, Qırımda yaqalanğan, haqsız yaqalanğan kişilerni azat etmediklerini añlattı. Ve men onıñ añlatqanınen razıyım, çünki ruslar bu kişileri azat etilmesine böyle bazarlıq tek yapmağa azırlan düşüneler de, azar böyle bazarlıqnen azat eteler ve bu işte askeri askeri kişilerge keldiği vaqıt, bu yaqalanğan, esir olğan askerleri baqtığımız vaqıt, Ukrainada da Rusiyeniñ askerleri esirde varlar ve oları deñiştireler. Mana saña 100 kişi, sen maña 100 kişi, ya da burada 160 kişi, 160 kişi. Çünki askerleri, amma bu sivil kişilere keldiğimiz vaqıt ya da siyasiy mabüslere keldiğimiz vaqıt, orada Ukraina Rusiye devleti kibi haqsız insanları yaqalamay ve haqsız insanları qabaatlayıp türmelerge bıraqmay. Ve bizde böyle deñiştirecek kişi yoq desek, yañlış degil. Ve bu birinci ne bu prezident, Ukraina Cumhurbaşqanı añlattığı sebep. Amma ekinci sebep o da bar, Rusiye mahsus qırımtatarlarnı azat etmege aşıqmay, çünki işte olarğa bu bütün boysunmağanları içün böyle bir qarşılıq, keskinden böyle bir qarşılıq köstere de, ve bunı da köz ögüne almaya kerek. Şimdi Narimanı azat etkenden soñra men çoq mektüpler aldım. Olarğa işte böyle siziñ yardımıñıznen, diger mediaların fırsatlarınen men bile cevap bermege çalışam. Çünki bu kişilerge direkt men yazmağa olmayım, menden mektüp olarğa iç kelmeycek ve men olarğa açıqlama da yapsam, isimlerini söylesem, o vaqıt olarda, olarğa orada basqınlar ola bilir ruslar tarafından. Sen neçün Mecliske yazdıñ ya da Çubarovğa yazdıñ? Amma insanlar bütün yazğanlarını qabul etem, çünki acılarını köstereler. İşte mana Narimanı azat et, Nariman azat etildi ve biz oña çoq quvanıyıq, amma menim balam, menim qocam ya da bilmeyim daa bir şey, işte olar ne vaqıt etilecek? Bu acılar neden, nasıl olğanını biz hepisini añlayıq ve qabul eteyik ve oları tezce azat etilmesine çeşit türlü fırsatlar, mehanizmler aramasını iç toqtatmayıq. Amma bazı mektüplerde iç men qabul etmeycegim böyle fikirler var. Birisi yaza ki, men añlayım, bu acıdan kele, amma dey ki, Putin bütün qırımtatar mabüslerini azat etmege azır da, amma Qırımtatar Milliy Meclisi oları azat etilgenini istemediği sebebinden Putin oları azat etmey eken deyip maña bir qarı öyle bir mektüp yazdı. Añlaysıñız? Bu çoq böyle bir bir qabayatlamağa tek Meclisi degil, etrafımızdaki bütün toplumımızı, çünki dersiñ ki Putin qırımtatarlarnı azat etecek de, amma Qırımtatar Meclisi bunı istemey eken deyip Bu insan, men bunı çoq yahşı añlayım, acı, acısı dolu, yüregi dolu, her bir yerden dolu. Amma böyle, böyle durumda olsaq da, iç yañlışmayıq. Leniyeni azat etkenleri, Leniye qızımız qırılmadı ve qırılmadığından bu Lefortovadaki kameralardaki, eñ zor kameralardaki olduğu vaqıt, oradan advokatınıñ yardımınen, oradan bu serbestlikke mektüpler yazdı ve mektüplerini oqusañız, o qadar bu yaş qızcıq o qadar kendisini qaraman olğanını kösterdi de, men şimdi buna ketirmege isteyim ki, bu qızcıq bize yardımcı oldı, kamerada olıp, kendisini azat etmege yardımcı oldı, çünki bütün dünyaya kendisini bildirdi, ne qadar orada qırılmadığını kösterdi de, ve bütün dünya Leniye, Leniye deyip ayaqqa turdı. Bu çoq böyle müim, bu her bir taraftan bu yardımları birleştirmege, azat etmesine yardımları. Men şimdi demeyim ki, orada diger kişilerimiz de, men bunı qaç kere söylemiştim, de bir kere de söylemege isteyim. Bütün hapiste olğan kişilerimiz qaramanlar, cesaretli kişiler. Amma olar hepsi çoq farqlı. Birisi dışarı yazar, birisi çoq yazmaz. Amma bu yazmadığından, yazmadığından o kişi ekinci, üçünci sırada qalmama işi kerek. Biz onı añlayıq. O sebepten bizler yardımcı olayıq da, ana-babaları, qadınları, apayları, balaları, tanışları bu kişiler içün dünyaya bildirsinler. Birisi çoq meşur muzıkant, birisi çoq meşur aytişnik, birisi jurnalist, birisiniñ, bilmeyim, yedi dene balası var, bir qorantadan üç kişi qapalı, buları er vaqıt seslendirmege kerek. Ne qadar çoq kişi seslendirse, o qadar bu kişilerge azat etmesine şanslar çoqlaşacaq kibi öyle düşünem. Ve aynı zamanda semetdeşlerimizni de bir aktsiyağa qoşulmağa davet etmege isteyim. Malüm olğanı üzre, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi Siyasiy mabuslerge mektüp yaz degen böyle destek ol degen böyle aktsiyanı başlattı. Ve o aktsiya zaten devam ete. Bizni seyir etken, körgen vatandaşlarımız daa tafsilâtlı malümatlarnı Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ resmiy saifesine kirip ögrene bile ve siyasiy mabuslerimizge bu kibi mektüplerni yaza bile. Aqiqaten de bu bir aqiqat, bilesiz, Refat ağa, çünki er kesniñ dilinde olğan siyasiy mabuslerniñ adları ve soyadları bar ve atta Qırım platformasında bile Ukraina prezidenti olsun, atta Litvaniya prezidenti Nauseda ve daa bir çoq digerleri, işte, siyasiy mabuslerniñ adlarını özüniñ çıqışuvları vaqtında seslendirgen ediler. Ve men şunı kördim ki, Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğanı, ve men şunı kördim ki, Bu adlar esasen er daim er yerde olğan adlar, e, Siran ağa Mustafayev, Seyran Saliyev, Asan Aziz Ahtemov qardaşlar ve ilâhre, yani er yerde yañğırağan isimler, olar tanış, biliş ve digerlerniñ, prezidentlerniñ nutqında bile yañğıray. Yani bu şu aqta ayta ki, bizlerge diger siyasiy mabuslerimizniñ soyadlarını da daa sıq-sıq seslendirmek kerek ki, olar da bu cedvellerde daa, siziñ de degeniñiz kibi, birinci, ekinci sıralarda degil de, ögde olsun ve prezidentler de atta özleriniñ çıqışlarında olarnıñ da soyadlarını seslendirsin. Mence, bu da çoq müim bir noqta ve azat etilüv meselesinde de faal olur. Buyurıñız. Men, bilesiñiz, bunda daa bir şey söylemek isteyim de, oradaki vatandaşlarımız, eminim, bunı çoq doğru añlarlar. Daa bir kere de söylemek isteyim, hapisteki olğan bütün kişiler, kimlerin adları seslendirile ya da kimlerin adları unutılmış kibi körüne, ses çoq seslendirilmey, olar hepisi bizim içün aynı bir şekilde, aynı olar qaramanlar, cesaretliler. Menim keçken aftaları bir fırsatım oldı edi, bu sözlerni çoq bu siyasiy mabüslerin balalarına söylemeye. Men betlerinden böyle betlerine baqıp qonuştığım vaqıt dedim ki, dedim, balalarım, dedim, biliñiz, dedim, siziñ babalarıñız, hapiste olğan babalarıñız, her birisi qaraman, her birisi hem böyle temiz yürekli ve temiz düşünceler olğan ve dinine qatılmış, milletke yaqın olğan kişiler. Erden bir yaqın kişiler, işte bu siziñ hapisteki olğan balalarıñız deyip söyledim de, men şimdi bunı oña ketirmege isteyim ki, bu insanların bütün isimlerini bildirmek içün ya da bu insanları azat etilmesine her bir taraftan kerekli adımlar yapmaq içün oradaki insanlarımız çoq düşündüklerini isteyim, çoq çoq orada becerekli becerecek çalışmaları da bar. Buradan şimdi men size böyle bir komanda şekilinde, emir şekilinde bularnı söylemem, amma añlatmaq içün. Mana, misal içün, bugünleri bu sözden saylavların neticeleri Qırımda tiklenildi. İşte 75 şekilde orada dersiñ ki, millet vekilleri sayladılar. Saylavlar olmadı orada kerçekten. İşte Rusiye tarafından kösterilgen kişileri, işte sen olacañ, böyle olacaq, sen qazanacañ, oların hepisiniñ erteden rolleri böyle bildirilmişti. Amma ne olsa da, şimdi orada bu 75 haqsız, kene de söyleyim, sözden milletvekili degen kişilerin içinde altı dene qırımtatarı var. İşte Çingiz Yaqubov, Gülnara Murtazayeva, Ayder Tippa, Edip Gafarov, daa bilmeyim onda eki kişi, oların soyadlarını yahşı da ögrenmedim, Kürtiyevmi bir denesi, bir denesi Menaniyevmi, öyle bir şeyler, qusura baqmañız şimdi yañlışsam, başqa kişilerin canları ağırılmasın. Şimdi o kişiler orada dersiñ ki, Rusiye Qırımnı gelip qutardı, Qırımnı süslendirdi. Ya da men bugün oquyım, o kendisine Qırım musulmanların müftiyi deyen Emirali Balaban böyle bir çıqışuv yaptı, dedi ki, Sayın Sergey Aksönov, eger sen olmasañ, Qırım batacaq edi, sen olmasañ, 2004-te burada ateşlenecek edi her bir şey. Allaya şükür da, sağ ol da, sen varsıñ da, o sebepten burada hepsi muabbetlikte yaşay emiş. Bu yerde dersiñ ki, hepsi memnünler. Bu kişi o qadar yalanlar söyley. Amma. Men şimdi bu kişi içün çoq qonuşmaya istemeyim. Camilere vardığımız vaqıt ya da bu Aqmescitteki Cuma camige vardığımız vaqıt, bu kendisine müfti deyen kişini kördiğimiz vaqıt, neden onıñ betine söylemeysiñiz, yalanları söyledikleri vaqıt neçün siziñ oğlanlarıñızı, torunlarıñızı içün añmay, neçün yüzlernen bizim kişilerimizi hapiske bıraqtıqlarını ya da kişileri qaçırıp öldürdiklerini söylemey, Orada qorqıp gezmeye gerekmey. O kendisine müfti dey, men musulmanım dey. O zaman camilere bardığımız vaqıt deñiz ki, Emirali, bizim oğlanlarımız, bizim babalarımız ne yerde? Onı soramaya orada haqları var, çünki men şimdi o qabaatlı demeyim, amma o oradaki iqtidarı, işgalcileri maqtadığı vaqıt, Ya da ağıznı qapatsın, maqtamasın, ya da maqtadığı vaqıt ana bu zorluqları söylesin da o kişileri hapislerden çıqarsınlar. Öyle olsun, er bir taraftan davranayıq. Ya bilesiz, ayrıca şunı aytmağa ister edim, soramağa atta ister edim, ilk işğalniñ ilk künleri böyle açıqça halqına ihanet etken, hainlik yapqan kişilerniñ çoqusı Tarihnıñ böyle qara saifelerine keçirildi ve olardan sadece bu hain müfti Emirali Ablayev özüniñ maqamında qaldı. Amma digerleri, işte Remzi İlyasov olsun, Zaur Smirnov, Teyfuk Gafarov, inkişaf, inkişaf dep yürgen Eskender Bilâlov ve digerleri, qayda olar? Artıq yoqlar. Yani bu, siziñ fikriñizce, ne manağa kele? Hainler işğalcilerge bilemi kerekmey? Men şimdi kerçekten de oları çoq qonuşmağa istemez edim, oradaki cemaat öyle de çoq yahşı añlay. Çünki bu bizim toprağımızı basıp alğan rus işğalcileri bizim aramızda böyle olarğa yaqınlaşqan kişileri tek qullanır, vaqıt nece qullanır da ve qullanılğan soñra oları böyle bir pislik kibi alıp, böyle pis bir kişi kibi alıp pislikke bıraqır. Ve bazılarınen öyle de yaptılar. Amma o zaman aradan başqalarını çıqarıylar, başqalarını oynatalar, başqalarını qullanalar. İşte dedim ki, mana şimdi altı kişi dersiñ ki, orada bu Devlet Şurasına milletvekili, sözden milletvekili kibi saylandı kösterilirler da ve oların içinde menim içün eki dene böyle evelden bilmegen kişileri seçip ettiler. Şimdi yanımda soyadları yoqtır da, onıñ içün böyle vaqıt coymayım, aramayım oları. Amma digerlerini daa çalıştıralar. İşte mana Edip Gafarov Devlet Şurasınıñ reisiniñ yardımcısı edi. Şimdi onıñ komitet başlığına qoydurdılar, tikaran tüşürdiler, amma onıñ yerine Tippanı, Tippanı keçirdiler. Tippanı bu devlet milliy milliy arası komitetin başlığından çıqardılar, amma oraya şimdi başqasını ketirecekler. İşte, er vaqıt olar ruslar deyim de, ruslara dayanmağa tırışqan kişiler onı bilişleri kerek ki, vaqıt necek Ve yarın olar kendilerinkini qorçalarlar her vaqıt. Kendiklerinkini iç bir vaqıt olar çetke almazlar. Amma qırımtatarların içinden olarğa hızmet etken kişiler episiniñ zamanı vaqıt necek. Ve keliñiz mında qaytayıq, paytahtqa qaytayıq, bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecek olsaq, demek, daa müim haberler sırasında bu siziñ de qayd etkeniñiz eñ başta Qırım platformasınıñ dörtünci sammiti ötkerildi ve ondan evel Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde birinci, men yañlışmasam, böyle kütleviy ve balaban Qırımtatar soyqırımına bağışlanğan memorial açıldı. Keliñiz, memorialdan başlayıq, zira kün onen başlağan edi, zaten on birinci sentâbr künü. Memorial açıldı, onıñ üzerinde ne qadar çalışıldı, Qırımtatar Milliy Meclisi nasıl dail oldı bu faaliyetlerge? Geçen senesi, on sekizinci mayıs 2023 senesi toplandığımız vaqıt, o vaqıt Cumhurbaşqan dedi ki, yahşı olur edi Kiyevde, Ukraina paytahtında böyle bir işte genotsid qurbanlarınıñ hatırlamasına böyle bir abide şekilinde ya da memorial şekilinde böyle bir yer olsa edi, dedi. Ebet, o zaman da emir vermişti. İşte bir sene, bir seneden biraz fazla, işte çoq çalışmalar alıp barıldı. Qolay degil edi. Sağ olsunlar bütün bu işte abideni yerine ketirmege çalışqan kişilerimiz. Burada kerçekten de çoq kişiler çalıştılar ve devlet vazifeli kişiler, qırımtatar cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri, Qırımtatar Milliy Meclisi bile koordine rolüni almıştı ve soñunda, neticede, maña köre, çoq böyle manalı şekilde bu memorial tiklenildi. Şimdi burada arqadaşlar köreler, nasıl açılışıp alıp barıldı. İşte burada çoq manalı, teren manalı dedim da, burada üç böyle Qırımnen bağlı facialı noqtalar köz ögüne alındı. 1783 sene Qırımnı Rusiye Qırım Rusiye tarafından ilk işğal etildiği vaqıt, ekincisi 1944 sene, kene de Moskova kendi askerlerinen Qırımnı zapt etken sene, ondan soñra zapt 1944 sene bu Stalin komünist rejimi zamanında sürgün etildiği ve ondan soñra 2014 sene işte Rusiye tarafından Qırımnı zapt etildiği sene. Ve bu üç facia noqtaları böyle bir yere gelip, aynı zamanda orada daa başqa simvollar da var. İşte Qırımnıñ canlanlanacağı, tikleneceği yeniden, geleceği de orada çoq maña köre böyle yahşı añlatıla. Daa burada bir böyle bir meraqlı bir yeri bar. Evelden bu memorial açılğan, yerleşken skver orası, park kibi böyle aslı, em şeerin böyle merkez yerinde. Orada evelden skver Çekistov, Çekistler isimli park vardı. Şimdi, elbette, o çekistlerge evelden sovet zamanında qurulğan abide oradan alındı. Orası yeniden çoq temizlendi. Kerekli ösümlikler oraya eklenildi, saçıldı ve işte orada bu memorial tiklendi ve eminim, şimdi bu memorial tek 18 mayıs künleri degil de, başqa qırımtatar halqınıñ Qırımnıñ tarihinen bağlı böyle tarihlerde orada çeşit türlü tedbirler ola bilir, oraya em büyükler, em balalar kele bilirler, bazı orada añlatmaq içün tedbirler keçirile bilir. Maña köre, devletiniñ protokolına da bazı böyle delegasyonlar keldiği vaqıt oraya mahsus böyle ziyaret, ziyaret, musafirlerniñ ziyareti ola bilir deyip, onı da düşünüyük şimdi. Sağ olsun, da bir kere de söylemege isteyim, burada Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskıynıñ işte bu inisiativinden oldı, çünki o destek etmese edi, bazı zorluqlar çıqa bilir edi. Kiyev şeer belediyesi, daa bir kere de söylemege isteyim, qırımtatar cemaat cemiyetleriniñ vekilleri çoq çalıştılar, em bu projeni yapması, dizayn, aqıl taraftan, ebet, Türkiye tarafından TİKKAnıñ yardımı oldı, çeşit Ukrainadaki iş adamları, misal içün, Renat Ametov, Ahmetov, baqsa, Ametov, qırımtatarca qullanayım, Renat Ahmetov kibi kişiler. İşte, bu abideni, bu memorialnı devlet ve toplum beraberlikte tikledi desem, yañlış olmaz. Ya bu memorialnıñ asıl da tış körünişine nasıl qıymet kesesiñiz, asıl da bu leyhağa? Çünki menim añlağanıma köre, bu leyha daa meşur qırımtatar bir mimarınıñ leyhasıdır, amma eski leyhada sadece eki san bar edi, 1783 ve 1944, amma şimdi daa 2014 yılı dail Asıl etildi. bu sualiñiz, sualiñiz o qadar çoq doğru ki, çünki men biraz burada unuttım, ondan asıl başlamaya kerek edi da. İrfan ağamız, rametli İrfan ağamız, Alla ramet eylesin canına, ruhuna. Amin. Şimdi bu çoq böyle körümli, bilgili, meşur bir arhitektorımız vardı. Kiyevde yaşar edi, amma onı Qırımda da çoq bileler. Ve bu geçen seneleri, geçen seneleri işte bu 2000 seneleri Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından Qırımda işte böyle bir körümli, böyle bir añlatmaq memorial qurulması içün konkurs alıp barıldı da ve bu konkurs uluslararası, halqara konkurs edi. Orada çoq arhitektorlar, resimciler, digerleri iştirak ettiler edi ve bu qazanğan proyektlerin içinde birinci yerinde rametli İrfan ağa Şemsedinovnıñ projesi vardı ve kerçekten de o vaqıt deyim da bu 2000, şimdi söyleme olmam, 2005, 6, 7 seneleri edi, hatırlatmaya, hatırlamaya kerek. Ve o vaqıt onıñ ideyası işte bu abide eki böyle işte parçalanmış ya da bir-birlerinden uzaqlandırılğan parçalar böyle birleşmege çalışqan kibi bile kösterilmiş edi da, birisi 1783 sene Qırımnı ilk işğal etkenleri zaman, ekincisi 1944 sene Stalin işte komünist rejimi, Sovet Birligi tarafından milletimiz sürgün etilgenini ve dersin ki, kene de Qırım işte bu eki parça birleşe ve Qırım qırımtatarlar qaytqanınıñ sebebinden yeniden endi canlana ve işte çoq ümütler iyi inkişafqa var ve öyle böyle bir ideyalı edi. Ve İrfan ağamızın o zaman projesi deyim da çoq memnüniyetnen qabul etilmişti. Amma o zamanları tiklenmege fırsat olmadı çeşit türlü zorluqlardan. Soñra Rusiye Qırımnı zapt etti, işte işğal etti ve üçünci parça peyda oldı. Ve bu projede şimdi çalıştıqları vaqıt burada Rustem Skibin ve İrfan ağanıñ torunı, o da şimdi böyle Ukrainada körümli, böyle bestekâr ve alim Elvira Şamsedinova, İrfan ağanıñ torunı, ve ukraineli mimarlar, işte hepisi birlikte çalışıp, böyle bir projeni uydurdılar ve hepisine bu proje, hepisi, hepisi bu projeni qabul etti, çünki çoq teren manasını hepisi begendi. Ve zaten anda qırımtatar qasabalarınıñ, köyleriniñ adları da zaten yazılğan, şeerleri ve ilâhre. Men, misal, Ayserezni kördim, amma Qutlaqnı körmedim, Refat ağa. Yo, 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 yo. Şimdi baqıñız, kerçekten de orada çoq düşünmüş. Şimdi bu daa biraz süslenecek orası. Orada böyle işte demir parçalar var da, o demir de öyle ayrı bir neden yapılmış da, vaqıtınen o başqa tüsünü alacaq. Çoq qıt demirlerden. İşte kene de sağ olsun Rinat Ahmetov'un fondu. Olar verdiler bu demirni ve bu parçaların aralarında böyle baqtığın vaqıt güneşe ya da bu fenerler olacaq orada gecesi ve orada işte bu bütün bu parçaların arasında köylerin isimleri. Elbette orada bütün bu qırımtatarları sürgün etken soñra 1400'e yaqın deñiştirilgen isimleri orada qoşmağa mümkün olmadı, amma añladığıma köre bir 70-80 isim orada var. Ve men ebet her bir şeyni kontrol etmedim, çünki bu menim vazifem degil, amma biz onı muzakere ettiğimiz vaqıt öyle geliştik ki, tarihiy isimler mutlaq orada olsun. Tarihiy isimler. Qırımtatar milliy tarihinde, bütün edebiyatında, yırlarında, bilmeyim, kulturasında olğan, elbet, orada mıtlaq Canköy vardır, mıtlaq Kezlev var, Kefe var, mıtlaq orada Qarasuvbazar bar, Seyitler bar, olarsız olmaz. Amma, elbette, her bir isimni oraya sığdırmağa olmazdı. Amma bu, bu abideye Baqıñız, bu abide Kiyevde olması o qadar çoq böyle önemli ki, çünki bu abideni yüzden 99 ukrainler ve yabancılar körecekler. Qırımtatarlar burada pek çoq az. Elbette, biz onı her vaqıt böyle saqlacaq, devam etecek, yanını diqqat olacaq her bir şeyleri. Amma o, o abideniñ yanına kelen kişiler bu isimleri kördükleri vaqıt, bu tarihleri gözledikleri vaqıt, 1783, 1944, 2014 ve orada qırımtatar tamğası bar ve her bir şeyler orada işte bütün tatarlığını köstere da, ve birinciden bir kişi bu Qırım ne olğanını böyle bilmeyen kişi bu abideye baqqanınen hemen qırımtatarlarını da hatırlaycaq, hemen oların bütün bu tarihini de köz ögüne keçirecek. Ve aqiqaten de men de şunı qayd etmege isteyim ki, bu sadece böyle bir matem abidesi degil, bu asılda Qırım tatarlarnıñ böyle küçüni ve qavmiyetini köstergen bir abidedir. Ve bu üç san daa bir kere şunı köstere ki, er keske ve bizge birinciden ve digerlerine, kelip körgenlerge ve ilâhre, qırımtatarlar bu qadar imtian ve bu qadar manialardan keçkenlerine baqmadan alâ daa ayaqta qaldılar, alâ daa qorçalandılar, tili, dini, urf-adetleri ve ilâhre. Ve menim fikirimce, bu aqiqaten de bir çoq mananı taşımaqta. Bundan soñra Qırım platformasına yol aldıñız. Anda aqiqaten de çoq böyle yüksek seviyede musafirler kelip keldi, prezidentler, bazıları çıqışta bulundı online şekilde, bazıları offline mevcut edi. Umumen alğanda, keliñiz böyle umumiy bir sualnen başlayıq, siziñ fikiriñizce semereli keçtimi, teessuratlarıñız nasıl? Maña köre, bütün beklediklerimizi biz işte kördik orada ve bütün beklediklerimiz yerine keldi, çünki kene de bu endi Qırım platforma dörtünci sene alıp barıla. Bazıları belki birinciden Qırımda olğan semetdeşlerimiz derler ki, çoq uzattıñız, endi Qırım işğal etilgeni on seneden ziyade oldı, on birinci sene kete. Doğru, doğru bu da, amma işte bu azat etilmesi Qırımnı daa çoq birleşmeye kerek, dünyanı birleştirmeye kerek ve o sebepten Qırım platforma bu rolüni devam ete. Ve şimdi 2022 sene 24 fevralden bugünecek endi bu ateşli bile çoq keskin şekilde cenk ketkenine ketkeninden şimdi hepisi çoq yahşı añlay ki, bu cenkin soñu Qırımnıñ ve bütün Ukrainanıñ diger işğal etilgen topraqları azat etilmesinen bitişi kerek. Ve buña şimdi birisi böyle bu fikirini böyle çetke çekip almağa iç olmaz ve hepisi işte böyle pozisyonda qattı duralar. Amma oña baqmayıp kene de Qırım ne qadar kelecekte em Ukrainanıñ güvenligine, em Qara deñiz ve Aq deñiz etrafındaki çoq ülkelerin güvenligine ne qadar önemli olğanını köz ögüne alıp, elbette, bu cenkten soñra, Qırım azat etilgen soñra Qırımnıñ kelecegi çoq şimdi önemli ve bizim Qırımtatar Milliy Meclis azaları tarafından bütün davrandıqlarımız Qırımnen meraqlanğan bütün ülkeler ya da Qırım platforma azaları tek bu Qırım azat etilmesinen kendilerini böyle vazifelemesinler da, bu vazifeler Qırım azat etilgen soñra da. Orada bütün bu Qırımnıñ kelecegi meseleler, huquqlar böyle tiklendiği, meseleler çezildiği vaqıt ya da huquq tiklendiği vaqıt, o zaman bu devletlerin tarafından daa böyle birlikte areketler alıp barılsın. İşte, Qırımnıñ kelecegi qırımtatar halqınıñ keleceginen birlikte baqılğanına biz bütün bu çalışmalarımıznı Qırım platforma etrafında ve Qırım platforma toplantılarında, çıqışuvlarımızda bütün bu davrandıqlarımız buña bağlı edi ve maña köre biz o qadar kendilerimizin fikirlerimizi, baqıntılarımızı ve Qırımnıñ keleceginen bütün bu fikirlerimizi hem añlatmağa becerdik, em eñ önemlisi o ki, diger ülkelerin tarafından sözge çıqqanları da aynı qırımtatarlarnıñ kelecegi ne qadar önemli olğanını olar da çoq seslendirdiler. Misal içün, Türkiye Cumhurbaşqanı Erdoğannıñ çıqışuvını alsam, orada qaç kere böyle çoq böyle qaviden işte qırımtatar qardeşlerimiz, olarnıñ kelecegi, Türkiye içün bu hem önemlidir, ya da başqa ülkelerin, Avropa ülkelerin ya da ükümet başları, ya da cumhurbaşqanları, ya da baqanları söze çıqtığı vaqıt, hepisi bu qonunı çoq yahşı açıqladı ve men buña memnünim. Böyle çalışqan kene de orada çoq kişiler çalıştılar. Müftiy beyimiz, bazı cemaat cemiyetleriniñ vekilleri, Qırımtatar Milliy Meclis azaları çıqışuvda bulundılar. Mustafa ağamız, liderimiz Nariman Celâl, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini, Tamila Taşeva, Ukraina Cumhurbaşqanınıñ temsilcisi, Qırımdaki temsilcisi Rustem Umerov, Ukraina Savunma baqanı, elbet, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, men de çıqışuvda bulundım. Men Qırım platformasınıñ neticelerine, bu oto künleri keçken Qırım platformasınıñ neticelerine memnünim. Mına Erdogannıñ çıqışı aqqında aytıp keçtiñiz de, bugün böyle bir meraqlı haberge rastladım. Kreml Türkiyeniñ Qırım boyunca öz pozitsiyasını deñiştirecegine ümüt ete. Bu aqta rus lideriniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov bildirdi. Türkiye lideri Recep Tayyip Erdogannıñ Rusiyeniñ Qırımnı işğal etmesini açıqtan-açıq tenqit etmesini cinayetçi Putinniñ vekili eki taraflı añlaşılmazızlıq dep adlandırdı. Peskovnıñ degenine köre, Moskva öz türk dostlarını özüniñ pozitsiyasını inandırmağa tırışmağa devam etecegini ayttı. Yani, körünişke köre, Moskovada, hususan, Erdogannıñ çıqışı ve açıqtan-açıq destegi ki, Qırımnıñ Ukrainağa ait olğanını böyle resmen ayttı, iç bir böyle farqlı manalarnen degil, ve, ğaliba, Moskovanı bu çoq açuvlandırdı, hususan Türkiye-Rusiye munasebetleri temelinde. Türkiye Cumhurbaşqanınıñ Sayın Erdoğannıñ çıqışına biz çoq memnünmiz. Çünki bazıları deyler ki, iç bir yeni bir şey söylemedi orada, çünki 2014-te de Türkiyeniñ pozisyonu, işte Ukrainanıñ topraq bütünligi, Rusiye Qırımnı işğal etkenine razı olmayız ve olmaycaq bir vaqıt, tanımaycaq, tanımadıq ve tanımaycaq. Böyle sözler biz evelde de çoq duymuştıq, amma bu sefer biraz farqlı fikirler açıqlandı ve Sayın Cumhurbaşqan söylediği vaqıt dedi ki, Qırım Rusiye tarafından Ukrainaya qaytarılacaq. Qaytarılsın dedi, qaytarılacaq degil de, qaytarılsın dedi. Çünki bu uluslararası huquq, huquqın normasıdır dedi. İşte bu biraz keskince, bu tek Ukrainanıñ topraq bütünlügini destek eteyik demek degil de, Qırım qaytarılsın, bu emirge oşay. O sebepten men eki kün böyle devamında Rusiye televizion kanallardaki çeşit türlü bu siyasiy programmalarnı baqam. Ruslar çoq böyle açuvlandılar, ökürip-ökürip çoq. Qaralaylar Türkiyeni, Cumhurbaşqanını, işte satıldı, bilmeyim, daa bir kere de Satıldı. Belimize mi, boyumuza mı pırçaq urdı, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Amma resmiy pozitsion, siz şimdi söylediğiniz, bu Dmitriy Peskovnıñ işte ümüt eteyik dedi. İşte bu ne demek? Rusiye şimdi ne qadar böyle kendisini qabartmağa tırışsa da, amma çoq zayıflendi. Ve Rusiye şimdi çoq büyük böyle bir izolyasyon, böyle bir her bir taraftan böyle blokad olğan şekilde ve onnen bağlantılarını da kesmegen, da toqtat da devam etken ülkelerden Rusiye şimdi iç aralarını da bozmaz. Ve Türkiye şimdi Rusiye içün çoq önemli. Onıñ içün bu Dmitriy Peskov söylediği, işte, ümüt eteyik degeni, men, bilesiñiz, qırımtatarlarnıñ böyle bir sözleri bar, deycegim, boğazlarına qazıq erten girer, amma olarnıñ ümütleri hiç bir yerine hiç bir vaqıt kelmez. Türkiye tanımadı ve iç bir vaqıt tanımacaq ve Türkiye bu Qırımnı işğal etkenini tanımacaq Rusiye taraftan ve Türkiye Ukraina topraq bütünlügini soñunacaq destek etecek. Bu şimdi bilesiñiz, bunıñ sebepleri de bar, çünki Türkiye NATO üyesi olaraq, Türkiye qocaman bir devlet olaraq etrafında böyle balans ister. Etrafındaki bütün qomşu ülkeler, qomşu devletler serbest ve muabbet yaşadıqlarını ister. Ve o sebepten Türkiye er zaman Bulğaristanı, Romaniyanı, Ukrainanı, Gürcistannı, Kavkazdaki diger ülkelerini, Ermenistana gelince destek eter. Çünki hepsi barışta yaşasın, hepsi bir-birleriniñ sıñırlarını tanısın ve Rusiye orada hiç bir vaqıt Türkiyeniñ yardımınen böyle bir dominanta ya da büyükte olmaz. Hiç bir vaqıt olmaz ve ümütleri boş. Şübesiz, ve aynı zamanda, demek, bu Qırım platformasına qaytacağımız vaqıt, diger angi çıqışlar siziñ, misal olaraq, diqqatıñıznı çekti? Çünki anda bir çoq prezidentler bar edi, çıqışuvlar mevcut edi ve aynı zamanda, işte, Amerika Birleşken Devletleriniñ kâtibi Entoni Blinken de kelip çıqtı. Onıñ şahsen çıqışuvı siziñ közüñizde nasıl edi? Türkiye Cumhuriyetiniñ Cumhurbaşqanınıñ çıqışını biz endi añlattıq. Kerçekten de çoq memnunmız, çoq sağ olsun. Elbet, Litvaniya Cumhurbaşqanınıñ çıqışuvı, kendisi burada edi, o da çoq sağ olsun. Çünki qırımtatarlarnı, Qırımnıñ keleceğini çoq böyle işte terenden böyle bilip añlattı. Elbette, aslı bu Horvatiya hükümet başqanı, başbaqan Andrey Plenkoviç, Letoniya başbaqanı Silinya, olarnıñ çıqışuvları da, şimdi orada böyle ayırmaq da mümkün degildir, amma çünki men bu kişileri söylediklerimi hepisini Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq em men, em Meclis azaları bu kişilerni, söylediğim kişilerniñ hepisini çoq yahşı bileyik. Qaç kere bile körüşmiştik, ne qadar añlatmıştıq kendilerimizin dertlerimizi ve milletimizin bütün bu ağırlıqlarını bildirdik ve añladıqlarına orada Çehiya Senatınıñ başlığı vardı. Men çoq begendim Ukraina Yuqarı Şurası Şuranıñ reisiniñ Ruslan Stefançuknıñ çıqışını, çünki çıqışında böyle aylandırıp-aylandırıp bütün Qırım platformanıñ azalarınıñ diqqatını bu Qırım tatarları sürgün etkenlerini genotsid şekilde tanımasına çağırdı kendi çıqışında. Aslı Ruslan Stefançuk bu çağıruvlarnı çoq sıq-sıq yapa, 18 mayısı yapmıştı, ondan soñra qaç kere yapmıştı. Ve işte, elbette, Nariman Celâlnıñ çıqışuvı, Mustafa ağamıznıñ çıqışuvı, Rustem Umerovnıñ bu askeri blokunda añlattıqları Qara deñizniñ etrafında. Arqadaşlarımız hepsileri çoq sağ olsunlar, gerçekten de, amma bu Qırım platformanıñ çerçevesinde başqa neler de oldı da, tedbirler ve tünevin Ukraina Cumhurbaşqanınıñ eşi Zelenskaya Olena böyle bir toplantı ötkerdi de ve o toplantıda işte bu Rusiye-Ukraina cenkin neticelerinde bu balaların bütün bu zorluqları, ağırlıqları, balalarnıñ hayatları ne qadar qırıldıqlarını böyle añlatmaya tırıştılar bu toplantıda ve orada Nariman Celâlnıñ qızı, on beş yaşındaki qızcığı ukrain tilinde üç-dört daqqada kendisiniñ böyle bütün bu durumını, babasını gelip gecesi yaqaladıqları vaqıt onı añlattı. Ve aynı zamanda oradaki yüzlernen diger balaları ne qadar zorluqta olğanlarını bildirdi da, men şimdi bizi diñleyen bütün bu teleseyircilerge rica etem de, çağıram sizleri, YouTube'da ya diger bu Facebook'ta becerdiğiniz yerlerde bu qızcığın çıqışını mutlaq diñleñiz. O qadar böyle bir, bilesiñiz, yüregimize yaqın bile ve qırımtatar balaların işğal etilgen Qırımda durumlarını añlatan bir çıqışı, bu qızcığın çıqışıvı maña köre hepisinden böyle büyük bir yerdedir. Men de diñledim, aqiqaten de çoq güzel böyle. Adını unuttım, adını söyleyecek edim bu qızcığın da, amma işte. Ha? Adile, men yañlışmasam. Adile, Adile Celâl qızı. İşte bunı mutlaq arañız da baqıñız, çoq memnün olursunız. İşte balalarımızı öyle terbiyeleyik. Çünki bu balacıq söylediği sözler o qadar menim yüregime gelip yaqınlaştı ki, vay Allah. Maşallah, aqiqaten de ğurur berici böyle bir çıqış oldı. Er kesni daa bir kere seyir etmege çağıramız. Ve mına daa bir 9-8 daqqamız qala, menim de bir qaç sualim bar. İşte Qırım platformasını yekünler ekende, şimdi parlament seviyesi de olacaq, malüm olğanı üzre, oktâbr ayında Rigada, men yañlışmasam. Men, bilesiz, şu meni meraqlandıra, bu çıqışuvlardan, bu yapılğan açıqlamalardan siz nasıl is ettiñiz? Artıq Qırım platformasınıñ iştirakçileri Qırımnı böyle bir qırmızı çizgi olaraq körmeylermi? Yani Qırım artıq aqiqaten de ya da arbiy, ya da diplomatik farq etmez, işğalden qurtarılacağına artıq eminlermi siziñ fikriñizce? Yani siz bunı is ettiñizmi şahsen? Şimdi ögümizde daa çoq zorluqlar olabilir, amma men eminim. Eminim, çünki her bir taraftan Qırım azat etilmesi önemli olğanını hem de hepisi añladı. Men şimdi çoq söyleyebilir edim, işte Ukrainanıñ bağımsızlığına, Ukrainanıñ barışlığına ya da etraftaki bütün bu diger ülkeleri, Qara deñiz durumına, Qara deñiz çerçevesindeki duruma bu Qırım azat etilmesi ne qadar önemli olğanını böyle saatlernen laf etebilir edik ve bunı belki başqa vaqıtke de da qaldırayıq, amma biz Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq ve bütün çalışqan arqadaşlarımız Qırım platformaya qatılğan bütün bu devletlerin işte temsilcilerini biz daa bir faktorğa diqqat olğanlarını istedik ve oña çalışıyıq. İşte bu bizim bir formulamız bar. Bu formula şimdi Qırım platformasında er vaqıt seslendire. Bu formula böyle: Qırım, qırımtatarların vatanı ve Ukrainanıñ ayrılmaz bir bölgesi. Mana bu formula. Qırım, qırımtatarların vatanı ve Ukrainadan ayrılmaz ya Ukrainanıñ ayrılmaz, parçalanmaz bir bölgesi. Mana bu formulada bu tek Qırımnı böyle bir bölge kibi azat etilmesi degil de, Qırımnı azat etilmesiniñ sebebi ve keregi işte qırımtatar, oradaki tamırlı qırımtatar halqınınıñ keleceginen bağlaması ve bunı şimdi Qırım platformasına qatılğan temsilciler ya da başqa forumlardaki olğan siyasetçiler bunı şimdi yeniden ya da yeniden olmasa da bile terenden añlamağa tırışalar bizim yardımımıznen. Ve siz söylediñiz şimdi. Kelecekte oktâbr ayında Riga, Letoniyada ya da Latviya, biz öyle alıştıq, Latviyada Qırım, bu Qırım platforma azalarınıñ parlamenterleri toplanacaq, Parlamentskoye izmereniye Krımskoy platformı, ve o yerde bizler şimdi Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq ayrı bir sayd-ivent azırlayıq, 23-nci oktâbrde Rigada bir toplantı ötkerecek ve aynı işte bu meseleleri, Qırımnıñ ve qırımtatar halqınıñ kelecegi. Ve bunıñ etrafında şimdi, men oradan keldim şimdi, keçen aftada, bu bazar künleri gel, qaytıp keldim men de, işte bir afta evelsi daa Latviyada edim. Ve orada bu bütün azırlıqlarnı alıp bardıq ve inşallah bu tedbirden de böyle faydalarnı körürik. İnşallah. Ve, Refat ağa, men şimdi bir haber kördim, onı da biraz böyle fikiriñizni eşitmege ister edim. Zelenskıy degen ki, barış sammitinde Rusiyeni davet etecekmiz. Bu sammit noyabr ayında ötkerilecek eken ve Rusiye anda davet etilecek degen böyle bir açıqlama yaptı Zelenskıy. Bilmem, kördiñizmi, men şimdi kördim şahsen. Men kördim onı. E, ne tüşünesiñiz? Üç-dört daqqamız bar. E. Şimdi, maña köre, davet etilsin, amma yañlışa bilirim, amma ruslar kelmeycek kibi maña körüne. Bilesiñiz, ruslar ne vaqıt kelir? Eger maña bu künleri, bu aftaları Amerika ve diger bu bizim bizi destek eten ve silâh vergen devletler şimdi Ukrainaya bu olğan endi Ukraina Silâh quvetlerindeki olğan silâhları, birinciden bu roketleri Rusiyeniñ toprağında, Rusiyeniñ sıñırında olğan askeriy bazalarını urmasına eger razıq verseler, aynı zamanda bu Keriç boğazınıñ üstünde haqsız qurulğan bu köpürni de yıqtırılmasına ruhset verseler ve bu ataklar yapılsa ve Rusiye askeri yönelişi tarafından çoq böyle zorluqlar körse, o vaqıt davet etilmese de çapıp-çapıp kelirler. Amma şimdi bu aftalar içinde böyle uruşlar yapılmasa, ruslar şimdi kelmezler, kendileri kelmezler. Amma davet etilmesi doğru, davet etilsinler. Ya çapıp kelecekler, çapıp kelecekler, çünki o vaqıt Ukraina askeriy taraftan biraz qazansa eger, bu bu aftalar. Qazanmasa, olar iç kelmezler. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki afta körüşmek üzre. Teşekkürler. İnşallah. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise yayınımıznı, ne yazıq ki, bir qaç daqqadan yekünlemek mecburiyetindemiz. Aqiqaten de meraqlı bir haber, çünki men de misal olaraq Refat ağanıñ analizine qoşulam ve ruslarnıñ bu kibi sammitke kelecegine çoq da fazla ümütler beslemeyim, atta buna ümüt dep aytmağa mümkünmi, bilmeyim, yani olarnıñ andaki kerekligi Nasıl derecede? Çünki, körünişke köre, bu barış sammiti çerçivesinde añlaşmaq ihtimalı çoq fazla degil, çünki Ukraina iç bir şekilde özüniñ topraqlarından asla vazgeçmez, ruslar ise özüniñ niyetlerinden, özüniñ bu zulümlerinden de vazgeçmege istemegenleri körüne ve eger ki kelip Ukrainanıñ qurallarını, qaidelerini, isteklerini, şartlarını qabul etseler, Ne alâ, amma kelmeycekleri de körüne, kelseler bile sadece işte suvnı bulandırmaq içün bazı temsilcilerni yollay bileler ki, sammitte olarnıñ lobbisini yapa bilecek memleketlerniñ temsilcileri de mevcut ve bularnı unutmamalı. Dostlar, ATR telekanalı ile oluñız. Körüşkence.